Всем привет! Вы на канале English with my daughter, то есть английский с дочкой. Сегодня у нас тема уборка комнаты. Room cleaning. Давайте начнем. Давай прочитай небольшой текст. Маленький текст. Скромненький текст. Кавычка. Да. Давай я читаю предложение, потом ты. We all know that it's a challenge to clean a messy room sometimes. We all know what is a challenge to clean a messy room sometimes. Мы все знаем, что это испытание. Очистить грязную комнату иногда. Прибрать грязную комнату. Иногда. Sometimes. If you want to keep your room in order, you must follow some simple rules. If you want to keep your room in order, you must follow some simple rules. Если ты хочешь держать свою комнату в порядке, ты должен следовать, follow, простым правилам. Before you start, you must think of a plan or a list of chores. Before you start, before you must think of a plan or a list Список. of chores. Then you'd better turn on the music you really like, because music helps a lot. Then you'd better turn on the music you really like, because music helps a lot. You can also listen to the radio. You can also listen to the radio. Open the curtains to let a lot of light into the room. Open the curtains to let a lot of light into the room. You'd better open the window and let in some fresh air. You'd better open the window and let in some fresh air. This will give you energy. This will give you energy. Ты что-то сегодня вообще не будешь говорить. Давай, работаем. You can also set specific time limits for your cleaning. You can also set specific time limits for your cleaning. Внимательней будь. It's very possible that the cleaning will take less time than you think. It's very possible that the cleaning will take less time than you think. Мы все знаем, что это бывает сложно убрать грязную комнату. Если ты хочешь сохранять свою комнату в порядке, ты должен следовать простым правилам. Перед началом ты должен придумать план или список заданий. Затем тебе лучше включить музыку, которую ты любишь, потому что музыка очень помогает. Ты также можешь слушать радио. Открой шторы и пусть свет светит в комнату. Также лучше открыть окно и впустить в комнату много свежего воздуха. Fresh air. This will give you energy. This will give you energy. Take это брать, а give это давать. Give, gave, given. Забыла, что ли? Ну что, давно не повторяли, ладно. Это даст тебе энергию. Ты также можешь
установить определенные временные рамки для своей уборки. И вполне вероятно, что уборка займет меньше времени, чем ты думаешь. It's very possible. Вполне вероятно. That the cleaning will take less time than you think. Less, меньше time, времени, than you think, чем ты думаешь. Ладно. Допустим. Итак, процессом, в отношении которых подразумевается стирка или мытье, используется глагол to do. А также вместо to do можно использовать глагол to wash. А ко всем остальным процессам уборки применим глагол make. Например, to do to wash the laundry. To do, to wash the laundry. Стирать белье. To do to wash the bathroom. To do, to wash the bathroom. Чистить ванну. To do to wash the windows. To do, to wash the windows. Мыть окна. Зачем-то здесь фраза попалась. To make a mess, устраивать беспорядок. My bad. Ладно. To make one's bed. Делать кровать. Это означает застилать кровать, застилать постель. To make one's Bed. bed. Okay. Так. Household cleaning and laundry vocabulary. Словарик небольшой мы тут приготовили. Итак, читаем. Broom, метла. Dustbin, Dustpan. совок для мусора. Смотри, я же здесь тебе транскрипцию поставил. Ну извините, я не понимаю транскрипцию. Стыдобище. Взрослая женщина и транскрипцию не понимаешь. Давай, читай. Спокойно, 11. Давай. Whisk. Broom. With broom. Здесь же написано. Веничек. Whisk, broom, веничек. Ясно. Так. Feather. Duster. Duster. Метелка из перьев. Ну, смахивает пыль. Dust cloth. Тряпка для пыли. Iron. Утюг. Ironing board. Гладильная доска. Carpet sweeper. Щетка для чистки ковров. Vacuum cleaner. Пылесос. Vacuum cleaner. Vacuum cleaner. Hand vacuum. Ручной пылесос. Dust mop. Hand vacuum. Hand vacuum. Vacuum. Dust mop. Sponge mop. SpongeBob SquarePants. Есть такое, знаешь, да? Да. Wet mop. Влажная швабра. О. Washing machine. Стиралка. Dryer. Сушилка. Laundry detergent. Detergent. Молодец. Fabric softener. Смягчитель ткани. А laundry detergent А это раз такое стиральный существует порошок. вообще? Что? Смягчитель ткани. Ну, такой, как кондиционер, или как он называется. Думаешь, я разбираюсь? Допустим. Ну, допустим. Bleach. Отбеливатель. Bleach. Starch. Starch. Static clean remover. Static cleaner remover. Помнишь, clean, clang. Цепляться. Видишь? Чтобы статикой не цеплялась юбка, например, к ногам противная. Это антистатик, да. Cleanser. Моющее средство. Window cleaner. Моющее средство для окон. Ammonia. Аммиак. Аммиак это что еще такое? Аммиак? Ну что, ты не спит? Ну, Он не только используется для выведения из обморока, он еще используется и в стирке. Давай. Ясно. Так, не залипай. Furniture polish. Мебельный лак полироль. Floor wax. Мастика. Воск для натирки полов. Paper towel. Бумажное полотенце. Hanger.
от слова hang, hang. Помнишь, у нас был такой Hanger. неправильный глагол? Hanger. Бумажное полотенце. Laundry basket. Laundry basket. Корзина для белья. Laundry bag. Laundry bag. Стиральный мешок. Utility sink. Utility sink. Utility sink. Utility sink. Хозяйственная мойка. Sink это раковина, мойка. Scrub brush. Жесткая щетка. Scrub это что-то стирать, тереть, сдирать. Scrub brush. Brush. Scrub brush. Внимательно. Sponge. Sponge. Губка. Rubber. Rubber. Latex gloves. Latex Резиновые gloves. перчатки. Gloves. Gloves. Bucket. Bucket. Ведро. Pail. Trash can. Garbage can. Мусорный бак, урна. Trash can. Garbage can. Recycling bin. Recycling bin. Мусорная корзина. Clothesline. Clothesline. Одежда, линия. Clothesline. Веревка для развешивания. Clothespin. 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 Словосочетание, которое используется в housekeeping. Light housekeeping. Light housekeeping. Небольшое хозяйство. To do housekeeping. To do housekeeping. Вести хозяйство. Housekeeping money. Housekeeping money. Не keeping, а keeping. Keeping. Деньги на хозяйство. To set up housekeeping. To set up housekeeping. Okay. To be good at housekeeping. To be good at housekeeping. Быть хорошим в housekeeping, да? Быть хорошей хозяйкой. Ладно. Словосочетание, которое используется в laundry, стирка. Add in laundry, прачечная. Add in a laundry. Self-service laundry. A self-service laundry. Self-service laundry. Laundry service, услуги прачечной. Laundry service. Laundry soap. Laundry soap. Хозяйственное мыло. Видишь, как оно называется в английском? Laundry soap. Laundromat. Laundromat. Автомат для самообслуживания. Для стирки. Ясно. Garbage. Garbage. To collect. Pick up the garbage. Собирать мусор. To collect. Pick up the garbage. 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 To dispose of garbage. To dispose of garbage. Избавляться от мусора. To dump garbage. To dump garbage. Сваливать мусор. Garbage collection. Сборка мусора. Garbage collection. Balmy air. Воздух, наполненный ароматом. Balmy air. Balmy. Dead, stale, foul air. Спертый, плохой, затхлый воздух. State. Dead. Мертвый. Dead. Dead. Stale. Foul. Foul air. Pollutant loaded. Pollutant loaded. Pollutant это загрязнитель. Polluted air. Загрязнитель. Polluted air. Fresh, crisp, refreshing air. Свежий, освежающий воздух. Fresh, crisp, refreshing air. Что с тобой сегодня? To clean the air. Очищать атмосферу. To clean the air. Clear the air. Rarefied air. Rarefied air. Rarefied. Rarefied air. Rarefied. Rarefied. Спокойно. Air current. Air current. Воздушный поток. Cooling air. Cooling air. Охлаждающий воздух. Dusty air. Dusty air. Запыленный. Pure air. Pure air. Чистый воздух. Так. Ну, на сегодня, пожалуй, все. Да? Мы уже залезли на следующую тему, но останемся на этой. Всем пока. Пока.